an nuair a dúig. Dí ostiach in parc nó na débaga. Dí lánú áras na Gaeilge go dtí Gaeltacht na Iarthuaisce. Service nua do phobal an Alhara. Faibe na bruscar agus trúlú in Lídóra. Ballaíomh agus fáte go nuair a dúig. Is mise Brino Cathúil. Agus is mise úna nícha léir. Tá fáilte rómh go dtí an céad chlár de sra nó túair suirta turas tíra. Is mise siúní cealaí. Sa chlár táid ar sira le 5 buiséad éagsúla ó €50 go €1,000. An tachtain seo táid an nuaidóir I gconta Dhún nGall. Tá an seo ar léitheanta sira le buiséad €1,000 agus tá ag fannacht san óstán an cuairt. Ballaíoirí a cháird agus fáilteisteach go dtí Dúchláin, an chlár na gcuirtear cheadaí amach chun tasca Scileanna nach nárnadar a riamh hana. Siad iad ar íonna gur an chlár nacht, a chuir dús, siad céir de hála. Simul, Diarmid beidir go dosan chuit leta, wa tú gymnasium nó áit igen? O casú cailín o gorum, be sa bhí sigliste, be blaha an a gruagici, as menísgert go nete. Bhís tacaí fada Buaiteoirí, Bróga seltaí géire, dúirt mé na com na catatart, dúirt sé téta bréga. Tá an agam san néalaí molligan na bhí muid ág le heile. Dear an háfá ní géitrí as a chuig há sí néalaí le háistear I dói. I hen háfá námanis There I should tell the very big players, but he asked her door, agus hard from Liege and Foss, the nearly should have shot, Hockrish and then he said, Gabby and Gaeilge no more. I was nearly Lana Harster, so skiddy, but Déan a heart was deep, heart for but a quick as a quick young, John Lana Harster. I was Rian Amazon run, I was over drama. Far grinn mai bíon Siomí am a hanní mar sí níhain san Orclan seo na áltaí brail an bhain hiú ha daoine sí agus na haicirsin chuas a gláin na súla na deorad an na súla ní néalaí na gaibhí é. The bog side man is the man for me. A gantar náisiúnach chathair gura dúí tú codan na mórfachtarí is clúite sna sé chontaí. Seo mórfachtarí híomhhagaí a haring trúr far actual a bhfuil an taim coitin darthú álaonntóirí híomh a bhágaí. Argan go leor daoine ar híomh a bhágaí mar ait ionta láidir náisiúnach agus ba an sin a curú an troid is fiachhuire a gonne rémas hasanna in Déan.
Thosa siadsan ag pencil mórfeictirí hart ar a cantar cheanna chéarna, agus is minic a bhfuil an téime le feiceil ins na mórfeictirí. Steady on your aim with a petrol bomb. Don't throw it some till the peelers come. I am the Bogside man. Specials came in brown and black. Your granny ran out and they all ran back. Is dóigh go jocolate ará gur bé Free Dairy Corner an céad mórfeictir bhí an nura. Scríb duine bhain a rith na hí, you're now entering Free Dairy Vin Thí. Jerry Free Dairy Corner in a humble lodger dá bhaintear gura fad. Jamar Bernadette Devlin Partínta in a socialach radacha leis na stalgaraíochta ba mhór a chuidí siise le tríide agraí gonne an stáití bh bhógus na seascatí.